Halleluiah. Hih a tunglam bel khauh lua in ah kiling laklak thei e maw, tua ciang nuai-ah no i level ang pai phei ing ei. Sanggamnu Siam Cih zong nasia mahmah in ah, ei upna pen a man in ah zong a man bek tham loin nuntakpih ding maw. Tua zong hoih sa ing ei ken zong. Kei zong pen bang thu gen ding cih ka teitei ciang ci ni. Tampitak gen nuam e, hun neih sunsun, hunpi zat khak sunsun cin ah. Pawlkhat bang minute 10 10 ta khen ding na gen ziahziah ding. Pasian thu, khangtohna thu, tua nan tua nan a hih sawm na tua hang pen kei pen ka thupiasak maw, no tawh kong kikup ding a khangnote ka deihsak tu laitak a ka gen nop pen in i upna maw, tua thu gen nuam ing, the oneness of God maw, ci-in ka thubulpi dingin kong nei a, a masa in ah Lai Siangtho kong sim masa ding a, theihsa mah bangin ei upna man neite hihna tawh kizui in zong ei bulpi, ei a ding a bulpi, Lai Siangtho i, koi dan ci hiam, a bulphuh ngiat maw. In ah, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pen hong sim ning in ah, Israel-te aw, za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. A ngana hong sim to ning in ah, Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. I theih ding ah pen Khristian hih nak le pen tua Lai Siangtho mun pen ei a dingin pen a bulpi maw, foundation ci ni, tua hi i theih ding zong deih ing. Khit ciangah Lai Siangtho khat hong sim lai ning in ah, Isaiah a lian 43, a neu 10 pan, a neu 10 le 11 hong sim ning in ah. Hih pen Manglai ah hong sim ning maw. Bang gen hiam cih leh, "You are my witnesses, says the Lord, and my servant who I have chosen, that you may know and believe me, and they understand that I am He. Before me there was no God formed, nor shall there be after me." Pasian Lai Siangtho simnate Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua tegel kong simna thu in pen tua sungah ka lak nop a pen i theih dingah ei pau a zong gelhkhia leng pen tua Isaiah 43, a lian 10 neu 11 ah bang, keimah Pasian dang om lo a, kei khit ciang zong kuamah om lo a, keimah, kei pen keimah hi ing, kei lo a hong gum ding dang om kei ci na maw. Tua dan a ei pau a lep leng tua dan hi na. I theih dingah pen hih Lai Siangtho kammalte le a munte i et ciang pen i Pasian in pen koi dan ci absolute maw, absolute kam zang e. Hi bek, kei bek, kei ka hi bek, kei cihna pen man pen zang mahmah cih hong musak e. Tua pen Pasian khat ahihna maw, kei ka lak theihna pen tua dan a la thei ing. Khatvei ciangah hih Tothumte tawh upna khong tawh kikum leng pen amau zong, amau kiangah ko Pasian khat um ung ci leng, amau zong ko zong Pasian khat um ung, tua ko a pen thum gawm Pasian hi hong ci ding e. Tua pen ei zong a suk ciang hi na na koi dan hi a, Pasian khat ci a Pasian thum ci thei a. Tua hang pen amau genna in pen a Pasian a thum uh pen amau pen kigawm khawm, ki united maw, kipawl khawm. Tua dan a pen amau na sang e. Tua hang a ei theih dingah pen kong sim Lai Siangtho kammal tegel ahi zongin i et ciangah pen Pasian pen kei lo Pasian om lo, kei sim lo Pasian dang om lo a ci Pasian ahi ciangah pen ahi lohna pen kimu thei maw, tua pan zong kei lakna ci ni. Khit ciangah tua bek tham loin zong hih Lai Siangtho thak ah zong pai leng pen tua kei sim lo, kei pen Pasian ka hi ing, kei pen Savior maw, hong gumpa hi ing cihna pen en leng zong om ahi ve. Om in ah, cihnopna pen Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak pen a kilehbulh hi lo in ah, Pasian khat ahi lam maw. Tua pen Jesu pen mihing bangah hong piang a, eite mawhna hong tan ding a, gupna hong pia ding a hong paikhia cih maw. Tua pen kei lak theihna, kei lakna ci ni maw. Khit le lo in ah, bang hong gen nuam lai hiam cih leh pen, kong sim nopna Isaiah a lian 44 a neu 6na, neu 6na hong sim nuam ing. Tuni pen teaching lolo le Lai Siangtho mun sim dan pian in hong pai ding ka hi a. Tua pen hih pen kei Pasian khat hihna ka muhna le maw, ka telna le no kiangah ka hawm sawn nopna hihna, tua dan in hong laksak mai un. Ten Isaiah lian 44 a neu 6 pen bang hiam, bang gen hiam cih leh, Topa, Israel kumpipa le amah tanpa, vanglian Topa, vanglian Topa in hih bangin gen a, kei pen a masa le a nunung pen ka hi hi, kei sim lo Pasian dang om lo hi, na ci hi. Hih zong bang hiam cih leh, kei pen a pan masa, kei pen a tawpna hi, kei pen nunung hi, ci maw. Khit ciangin a giatna sim lai leng, lau kei unla, kitak kei un, tanglai pek panin note kiangah hong gen ing, hong pulak khin hi lo ka hi hiam? Note khempeuh keimah teci na hi uh hi, kei sim loh Pasian dang om ahi hiam? Suangpi dang om lo hi, kei bek, khat bek ka thei, khat bek ka thei kei hi, a ci hi. Tua zong i simna tawh kizui in pen, Pasian mahmah in zong, kei lo Pasian dang om maw? Kei lo muan ding suang dang om maw? Kei lo no na thei Pasian om maw? Ci maw, amah mahmah in zong a dang thei lo ahih ciangin. Tua ahih ciangin pen ei mahmah in zong Pasian khat sangin tamzaw thei a i kineih leh pen, Pasian sang a thei zaw a kineih suak veve maw. Tua ahih ciangin pen Pasian mahmah in zong kei kia bek Pasian ka hi ci ahih ciangin pen, tua tawh kizui ciang pen Pasian khat sangin tamzaw om cih i genkhiat leh pen Pasian sangin a thei zaw a kici tawh kibang hi. Khit ciangin ah sim toto lai ning inla, a mun 24 maw, Isaiah 44 sung mah, a mun 24 ah, gil sung hong sim to ngei, gil sung panin nangmah hong piangsak, nangmah hong honpa Topa in hih bangin ci hi. Keimah in na khempeuh bawlin, keimah guakin vantung zalin, kuamah seppih loin leitung ka zal hi. Keimah bek, hih zong, hih mah zong i sim ciangin keimah bek, kei lo, kei kia bek a ci ngeungau Pasian khat hi na maw. I theih dingah pen bang la khen nuam hiam cih leh pen, ei leitung a bawlpa le ei hong tanpa pen maw. Tua pen, kei kia bek a bawl, ken kong bawl, kei kong bawl ci maw. Tua pen ken pen, tua sungah a la nuam hi. I theih dingah zong pen, Piancil lian 1 a neu 26 ah bang, Mangpau pen, ei tawh kibangin mel bawl in ci ve maw. Manglai in ci pen, "Let us make man," ci ve. "Let us make man," cihna tua pen, Piancil lian 1 a neu 26 ah hong pai ning la, hong sim ngekngek ning ei. Tua ciangin Pasian in, "Eimah lim, eimah hong sunin mihing bawl ni. Tuipi ngasate tung, huih lak vasate tung, ganhingte tung, lei le leitung a bok vakte khempeuh tungah ukna neisak ni," a ci hi. Tua hangah pen, tua ciangah simma khawl hi leng pen maw, eimah ci lo maw, ci eimah kizang thei e maw tua. Tua takah tua hang pen tua i sim suksuk le lai leng 26 hi ven maw, 27 ah bang na ci hiam cih leh, tua ahih ciangin Pasian in amah lim bangin mihing piangsak hi. Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in pasal le numei piangsak hi. Tua pen i theih dingah pen, Pasian in a bawl a Adam bek bawl masa hi ve maw, mi nih bawl lo hi ve. Tua ciangah pen tua 26 ciangah khawl leng pen nih a, Pasian le a dang khat tawh a bawl khawm tawh kibang tua ngah na hi lo in ah, sim toto Lai Siangtho sung pen sim leng pen, aman a bawl ciangah mi khat bek bawl. Lungsim thum a nei na bawl, Adam na bawl tuan lo. Mel thum a nei, a na bawl tuan lo. Gamtat zia a thum nei na bawl tuan lo na tua zong kilang thei maw. Khat le lo ciang a la, dotna khong kiom thei e. Let us, tua plural maw. Hih mi khat sang tamzaw, let us make man ci ciang pen, tua pen a tamzaw khat a kizang hi lo hiam. Tua khong a i et ciang a pen, i pawlkhat ten pen, i hih Jew pawl lamte zong ci ve. Hih pen, Pasian in pen, i ama i a bawl ding pen maw, a tang a gen khit dan e. Tua na hi na, Tua hang pen vantung mite tawh amau om khawm ahih ciang amau mai-ah gen hi. Tua hang pen vantung mite i huhna kisam ah a genkhia hi lo hi, ci-a zong a la om maw. Khat leuleu un la pen Pasian in pen hih pen, hih a gen, hih kammal maw, Piancilna lian 1 46 pen pawlkhatte in pen mailam a Pasian i ngaihsutna dong a, a ngaihsutna maw, hih a thu a genkhia hi. Jesu a suak ding nangawn ah zong maw, tua na bawl ni, mi bawl ni a cih dan a zong a la zong pawlkhat om thei. Khat leuleu in zong mi pawlkhatte in pen tua dan mah bang a pen cihsa mah bang a i Pasian in pen history ci ni, mailam a piang ding thu pen en a zong a gen a bawl zong ci zong pawlkhat om. Tua hang pen kei hih teng kong cih nopna pen a thu in pen i Pasian pen midang khat tawh, a kei leh co-creator maw, midang khat tawh pen, vanglian a nei midang khat tawh pen a bawlkhawm cihna pen ahi lohna pen Isaiah sung i sim dan mah bang a, kei kia bek hing, keimah bek hing, tua kheng tawh i sim kik ciang a pen Pasian bek mah in mihing a bawlna zong kilang mahmah maw. Tua zong i theih ding zong gen nuam lai ing ah. Tua hi leh tun Isaiah sung mah a pai ni in la, Isaiah a lian 45 a neu 50 le, Isaiah 45 a neu 56 a hong sim, tua sungah pai ni in ah sim nuam ing. Isaiah 45 neu 5 le 6. Hih takah bang ci hiam cih leh, "I am the Lord and there is no other. There is no God besides me. I will gird you though you have not known me, that they may know from the rising of the sun and to its setting, that there is none beside me. I am the Lord and there is no other." I theih dingah tua kong simna pen, tua pen Isaiah a lian 45 neu 5 le 6 hihna pen, Pasian in pen Israel mite tungah a hilh nop thu in pen a kammal ahi zongin, ama i hihna a gen nopna thupi in pen Pasian dang om lo cih pen a tunga pek panin aman pen theisak nuam lua hi. Hih tua hun lai-in upna tuam a nei, Pasian kha sanga tamzaw a nei tampitak om mah taleh, tua sungah Pasian in pen ama i, a Pasian a thei Israelte pen Pasian khat mah a neih ding maw, a deihna pen Isaiah bang kilang mahmah in ah, tua hanga pen hih Pasian tuamtuam, Pasian kha sanga a nei zawte mite tungah en kei unla, kei hong ngai in a ci dan a maw. Ken tua tak pana Isaiah pana a la hi ing ah. Khit ciangah Isaiah a lian 45 mah a sim ni la, a lian 45 neu 21 pan 23 ah. Bang ci hiam cih leh, na thu uh sung unla hong gen un, na thu kikum khawm un. Hih thu sawt pekin kua in gen ahi hiam? Tanglai-in kua in pulak ahi hiam? Keimah Topa hi lo ka hi hiam? Thuman Pasian le Honpa ka hi. Kei sim lo Pasian dang om lo a, kei sim lo kuamah dang om lo hi. 22 ah, leitung mi khempeuhte aw, kei lamah hong kihei unla, honkhiatna ngak un. Bang hang hiam cih leh kei pen Pasian ka hi hi. Kuamah dang om lo hi. 23na ah, kei mahmah ka kiciam khin a, a kikhel kik ngei nawn lo ding thukip hih bang ahi hi. Keima mai-ah mi khempeuh hong khukdin ding a, keimah tungah thuman ding hong kiciam ding hi, cihna kei kam sung panin thumanna tawh pusuakkhia khin zo hi. Tua kong simna thu in pen, Manglai bang hoih zaw deuh in ah, Manglai bang bang ci hiam cih leh pen, Tell and bring forth your case. Yes, let them take counsel together. Who has declared this from ancient times? Who has told it from that time? Have I not the Lord? And there's no other God besides me, a just God and a Savior. There is none beside me. Look to me and be saved, all you ends of the earth, for I am God, there is no other. I have sworn by myself, the word has gone out of my mouth in righteousness, and shall not return to me, that every knee shall bow and every tongue shall take an oath. Tua i sim ciangah pen i Pasian in bang ci hiam cih leh pen, hih pen kei dan, kei dong, kei sim lo Pasian dang om lo hi. Kei pen a Pasian, thuman Pasian le a gumpa hing. Kei sim lo kuamah om lo a, kei dang ci lo Pasian dang om lo hi, ci maw. Hih pen hih bang ci hiam cih leh pen, if you want to be saved, you must look at to me. I'm the only Savior. Cina ken la e. Ci ciangah pen, nang pen mi khat tungah na maw le, cini, niangsan bang maw. Mi khat tungah man sum na gu kha cini, tua pen 100 khawng e. Tua pen na gu dingin a pen, aman pen ngaihsun toto in, amah zong kisik mahmah, kilungsim, kikhel nuam. Tua pen amah zong kisik mah sing maw cina, tua hang pen Sangbawi kiangah na pai ding. Tua pen, tua sum pen kua kiang pan gu ci leh pen, Thangno kiang pan gu ci ni maw. Tua pen amah pen kisik lo ding, man mah, tua hang pen Sangbawi kiangah va pai ding na. Sangbawi, ken hih sum pen tu khat hong pe ning, kisik lua ing, kia zong hi kei. Ci thei e. Tua a thu in pen, amah i paina, amah i kisik kikna man lo maw. Bang ci leh pen Thangno sum ai cianga. Tua mah bangin zong ei i mawhte tungah i mawhna i kimai kik cianga, ei i mawhna mai kik thei pan e. Ci dan mah bangin zong pen, ei pen i mawh napi pen i Pasian e maw. I Pasian ai cianga pen, a thu in pen Jesu in, Jesu kiangah mawhna khawng ngiat hang pen a thu in hong mawhsak thei lo ding om lo. Amah Pasian ahi kei nak leh. Tua ciang pen Jesu pen Pasian ahihna pen, en Pasian kiang mawhna ngiat ciang pen, Jesu a ka mawhna hong maisak in ci ahi ve. Tua a laknopna pen Jesu pen Pasian ahi ciangah, ei i mawh pen a Pa ahi hang pen Jesu khawngah, Jesu tungah mawhnate pen i kithei a, a kisik kik cianga, Jesu in mawhna hong pia thei ve maw. Tua a gennopna i ka lak theihna pen bang hiam cih leh pen, Jesu pen mihing Pasian takpi mihing a hong pai cianga, amah i tungah gupna, hih theihna vekpi a Pasian hihna om ai cianga, tua tawh kizui in pen, i mawh leh zong, amah kiangah mawhna kingen e. Tua pen Pasian nih om a lakna zong hi tuan lo na pen, amah pen Pasian ahihna a lakna hi zaw. Ci maw, i sang theih dingah zong tua hong deihsak ing. Pai toto leng zong, 23na bang ci hiam cih leh pen, every knee shall bow, every tongue shall take an oath. Ci ven maw, tua pen, khuk khempeuh khuk ding dinga, kam khempeuh in kei Pasian hi ci hong pulak ding ci a cihna ve maw. Tua pen koi ah, tua pen a tangtungna kimu thei hiam cih leh pen Philippians maw, Philippians a lian 2 a neu 9 pana 11 ah, in the name of Jesus, you mention, every knee shall bow, every tongue will confess that Jesus is Lord, to the glory of God the Father. When we confess, we are confessing maw, tua na, a cih dan mah banga, tua na pen, i mawhnate a kisik kik cianga pen, Jesu, amah pen Pasian ahihna a lakna maw. Isaiah a gen mah bangin zong, hih Philippians ah a lian 2 neu 9 pana 11 ah a gen mah bangin Pasian ahihna maw, kilang thei hi. I theih dingah pen, Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak pen kilehbulh a, kitawh konkon hi lo na pen, tanglai a Pasian man pen Jesu sungah a bup in om ai cianga, ei a ding pen i muh zawh loh hang pen Jesu pen ei a dinga i muh theih Pasian maw, i muh theih a dingin hong piang a cianga, amah kiangah pen bangbang, mawhna hi ta zongin, haksatna khong hi zongin pen, ei kiangah, amah kiangah i kikohna pen, amah pen, ei pen amahte a ahi hang maw, cih zong mu ing. Khit cianga pen pawlkhat ten bang, kunan cing hiam, hih ei leitung bup a, leitung a pen, Tothum upna pen a tamzaw i thei ve maw? A tamzaw in thei inah, ahi, ei upna khong gen ciang a pen, no hi UPC te na upna uh, mi i buaisak ding, mi lungsim buaisak ding, mi i tua dan tua dan ding kici thei ve. Tua hang pen, en pen i theih dingah pen, ei pen hih leitungah i om sungte pen, kamsang bel i sam kei inah, thuhilh dingte, teacher maw, thuhilh dingte ahi zongin pen, i thu genkhia dingte ahi mah bangin pen, tua ciangah pen, en pen, Lai Siangtho a gen mah bangin pen, Pasian khat om lam pen, i gen ding pen, eimah i tavuan suak ve maw. Tua ahih manin pen, mi i Pasian, tua bang hiam ei hi ding pen, ci le pen, Pasian pen khat bek hi a maw. Tua pen, ei i pulak lak ding maw. Tua bek mah hi ci zong maw. Ken zong mukhia ing tua tak pan. Khit ciangah pai toto lai leng, Lai Siangtho sungah Pasian khatna hihna bek kigelh toto hi ve. Pasian thum, a kile thum gawm Pasian, ngaihsutna thum gawm Pasian cih dana kithei lo, ahi zongin kiza ngei lo. Tua hangah pen mun khatna bel, First John maw, 5:7 maw, Johan masa lian 5 a neu 7 ah bel, hih teng thum a kigawm pen khat hi cihna bel om. Tua hang pen i theih dingah pen, tua a gennopna pen, thum om a gennopna hi lohna pen, hih Lai Siangtho lui ah i sim dan mah bangin Isaiah ahi zongin, i simsim ciang pen Pasian khat omna a kilang hi a, Pasian khat bek mah ahi a, Pasian khat bek a cihna pen, i theih ding le pen, tuate pen, a gennopna pen, tua pen, Pasian i khat hi inah, amah i sep theih khiat nading maw, in action ci ni, sep theih nadinga hong kilangkhia hi zaw hi ci zong maw, i theih ding maw, ken hoihsa ing. Khit ciangin ah, khatvei ciang pen ei pen, Father, Son and the Holy Spirit ci cianga, Pa, Tapa, Kha Siangtho ci ciang pen ei pen hi kei va, ei zongin i lo ding khong lau thei pian e maw. Tua pen hi lo inah pen, tua pen Lai Siangtho sungah kigelh ahih manin pen, en pen, lawp taka ci ngiam, lungnuam taka i cih ngam ding kisam hi. Bang hang cih leh pen, i theih dingah pen, Father i cih ciangah pen maw, ei kizopna, Pa i cih ciang pen kizopna hi zaw inah, a zenzen bang ci leng, kei ci ni, kei pen, tulaitak tangval ka cianga, ta nei lo maw. Tua hang pen zi khong nei a ta nei leng pen, ken pen pa cihna sapna ngah ding. Tua hang pen kei pen Daniel hi veve. Pa ka hihna a title ci ni, ka sapna ka ngah tuam hang pen kei pen Daniel hi veve ka min maw. Tua na cih mah bangin tua dan pen, pa i cih ciang pen ei le mihing kikal ci ni, Pasian le ei mihing kikal kizopna pa relationship maw, i neihna a lakna hi a. Tua khit cianga, ta i cihna leuleu, Father, Son, ta i cihna leuleu pen i mihing, ta i cihna pen amah bang mihing banga hong pianga maw, mihing banga hihna ei tawh, ei gamtat zia ci ngiam, kona a gennop dinga ei gamtat zia, ei kizop theih nading, i Pasian, i Pa Pasian tawh kizop theih nadinga hong lakkhia maw, i tua cianga hong lakna ken mu thei maw. Khit ciang Kha Siangtho thei mah banga pen, amah pen Kha Siangtho tuam om hi lo a, i amah mah i Kha Siangtho, Kha Siangtho khat bek om inah, tua amah mah i Kha Siangtho tawh i tuhun ah ci ni, nasepna khong hi zongin pen, aman pen Kha Siangtho tawh a semkhia cih dan maw, ken zong na la thei ing inah. Pai toto ni inah, a chetchet a kong gen hi na maw, kei hoihsakna le kei lak theihna maw. No zong tua sungah khat le nih khong pen no a ding na lak thei lo pen maw, tua ciang hoih mahmah inteh. Khit cianga, Pasian pen kha, a cih mah bangin kha cianga kimu thei lo, kimu thei lo inah pen amah i hihna, amah i hihna i gen nop a le pen, i amah pen siangtho cih cianga kigen thei maw. I Pasian pen itna khong i cih nop hang zong kingahna tua hang pen amah a bulpi pen amah i hihnapi pen Pasian pen a siangtho Pasian. Kua dan cing kilak hiam cih leh pen a thu bangin ngaihsun leng, telnop nadingin Pasian i pen Satan itna, it lo ve maw. Tua le mawhna Pasian i itna, it lo maw? Bang ci le pen Pasian pen siangtho ahih cianga. Tua ahih cianga tua tawh kizui in pen amah i siangthona in pen amah i lamlakna, itna lam ahi zongin, ahih kei leh amah i hih theihna ahi zongin pen lakkhia zaw hi. Tua hang pen itna pen amah a hi lo na, sianthona pen amah a ci dan maw? Tua hi na. A thu in tua kei ka deih napi tua kong genna pen, en pen khatvei cianga i khentelh nading thei lo thei maw? Khatvei cianga Pasian ci, khatvei cianga Jesu ci, khatvei cianga Kha hong kici kha thei da, kici kha thei e. Tua hang pen hih kong gen nopna thu in pen Pasian in nasepna ahi zongin i gen nop cianga pen Kha Siangtho ci ni. Ei sungah Kha Siangtho tawh omkhawm cianga Kha Siangtho pen zong kul lo e. Tua hang pen Pa Pasian ei tawh omkhawm in ci le, aw, mi kua om ia cih kizong kha thei. Tua hang pen ama i sepna pen Kha Siangtho ci-a i et cianga pen ama i sungah, ama i ahihna maw, hong nasepna, action ci ni, a hihkhiatna, a kilakna hi zaw hi. Pai toto ni inah. Na lawp kei ve vua no. Lawp lo kha pau ne ciak hi zong ka cih ding a mang papa hi ve. Bang, Khit ciangah zong ken ka gen nop khatah, Pasian Tapa cih om inah pen Tapa Pasian om ngei lo maw? Tua zong ei sungah ahi zongin ei upna i tel kei le pen kikhial thei, ahi zongin kitelkhial thei a. Tua hangah hih ka gen nopna thu pen i Pasian Tapa om a, Tapa Pasian om lo maw? Ka gen nopna thu in, kong gen nopna ah Pasian Tapa cih khawng pen a kei leh, Pasian kiangah hong pai hi mah bangin pen Jesu pen Pasian Tapa kici thei. Bang ci pen amah pen Pasian kiangah hong pai. A zenzen bangin kei bang Sia Michael tapa kici thei, ahih kei leh migilo pa i tapa, ahih kei leh bang ci leh pen tua i zat ciangah pen ei i hihna ci ni. Ken bang a migilo tapa hong kici leh pen a gilo cihna hi maw? Tua dan mah bangin zong ei hihna hong kiciaptehna khat zong suak ei ciangah pen i theih mahmah dingah pen Pasian Tapa ciangah koi dan i a tel thei ding hiam cih leh pen Pasian i hihna khempeuh nei ciangah amah Pasian Tapa kici thei. Tua i tel thei tam? Pasian hihna nei ciangah siangthona zong kidim ei, mawhna zong nei lo maw, mihing ahi hang. Tua ciangah pen vangliatna zong nei, mi hong damsak thei, gupna zong pia thei, Pasian hihna khempeuh nei ei ve. Pasian i hihna khempeuh ciangah pen ei muh theih ding a cing, sap theih ding zong Pasian Tapa cihna pen kikhial lo e. Tua ciangah pen en zong khatvei ciangah Pasian Tapa cih lo ding khawng hamsa sa thei. Tua hang hi lo zaw in amah pen hoih khial lo nei, khial neih lo Tapa cihna maw, Pasian Tapa cihna kila thei. Tua na pen amah pen bang ci leh pen Pasian lim a pua zong ci leng zong kikhial lo. Tua ciangah pen i theih dingah pen Jesu pen Pasian i hihna khempeuh neih leh pen a dang zong zong kul lo a Pasian hi kici thei e. Nang Pasian i hihna khat nei a leh pen Pasian i, Pasian a suak nei ve. Tua ciangah pen tua a gen nopna zong pen Pasian i hihna khempeuh, Pasian i hoihna khempeuh, amah i mawh nei lo, perfect maw, perfectly made mihing ahi hang pen, tua hi pen i sap thei a leh pen Pasian hihna khempeuh zong amah tungah om cih zong kilang in a kimu kha thei maw. Tua zong i theih dingah ka hoihsak khat hi. Siangthona ci zong amah zong kibang ei Pasian tawh. Mi hong thosak thei ei, amah i power neih ci mai ni, amah i hih theihna, mittawte khawng mu theihna hi zongin Pasian i hihna neihna pen amah sungah om hi ciangin tua pen, tua ci leh amah kua hiam ci hi leh pen Pasian Hi lelai ve maw? Lam khat ah en ziau leng. Tua zong pen ei theih mahmah ding maw? Tua ciang bang ci le pen Isaiah te ahi zongin, Isaiah ahi zongin, Jew te ahi pen amau pen Pasian khat bek om a, Pasian dang om lo hi ci le pen Pasian i hihna khempeuh pen Jesu sungah om nak le pen tua pen Pasian a zong a kisang thei hi. Ei, tua ciangah pen Pasian Tapa ci ciangah pen amah pen hoih lua, kicing lua, amah i a vangliatna khempeuh amah sungah kidimin Pasian i hih theihna khempeuh amah sungah om ahih ciangah tua in pen Pasian i Tapa kicihna a kithei a, tua pen Pasian zong kici thei pah lel hi ci zong maw, i theih dingah hoih sang ing. A tawpna lamah pai ni in ah, tampi tak a gelh hang man ding hi ziau ahi maw? Na patau peuhmah kei maw? A tawpna lamah kei kong kikuppih nop ciang hiam, kei tel khat maw? I theih dingah pen ei hong gum dingah, hong tan dingah pen, ei mun hong la dingah pen Pasian i theih mah bangin kha ahih ciangah amah, ko dan cing hia, si luang thei lo maw? Ahi zongin na thei lo ahih ciangah amah pen mihing bangah suak in ah ei tangah hong sih theih nading, ei mun hong lak theih nading, ei a dingah pen i gupna i ngah theih nading pen amah pen hong kipiakhia ci ni. Hong kipiakhia kiciangah a nuntakna hong kipia dingah ei hong gumpa dingah hong piang nadingah pen hong suak kul, mihing bangah hong piang kul, mihingte i hih bangah hong neih kul. Tua tawh kizui in zong pen Jesu pen thu khawng ngen khawng kithei ve maw, thu khawng ngenna khawng mai ve. Tua pen amah pen a ta om a, a pa om a, a lakna hi zaw lo in ah, mihing 100% mihing ahihna a lakna hi a, i theih ding a maw? Tua zong hoih sa in ah, tua bek tham loin amah pen i New Revelation ci hiam, Revelation a tangtung nading, hih thugenna Lai Siangtho sungah thu a kigente pen a tangtung nading pen amah mi tiang tan dingah amah hong suak kul maw? Tua ciangah amah pen mihingte i pum hong la in, sih theihna ahi zongin, nat theihna ahi zongin, natna tuamtuam ahi zongin, amah sungah kipom in ah tua hanga mawh nei lo bek a maw? Amah pen ei tawh, ei sungah hong om ci ding hiam? Hong gamta ci ni. A thu in pen, tua dan a ahihna thu pen i theih dingah pen Pasian le ei kikal pen i tung nading ahi zongin, i kizop nading ci ni, hamsa e. Tua ciangah a kikal ah mihing maw, Jesu hi. Tua pen aman pen lam hong lak kul e. Pasian tawh kinai theih nading, bang ci leh Pasian lah mawhna nei lo, mihingte lah mawhna nei. Pasian in lah amah le amah lah mawhna kineisak thei lo, mihingte lah mawhna kineisak lo kik lo thei ci dan a. Kineisak lo kik thei ci dan a hi tuan lo ahih ciangah pen amah a mihing a i mu thei a, Jesu hong pai ciangah pen ei a ding pen i gupkhiatna, i gupna ngah ding maw, hong pai ci zong tua pen i theih ding a zong maw, hoih sa ing. A tawpna taktak ah pen ka gen nopna ah pen ei i upna i theih nading thupi a maw, i kam tawh gen ciang hi lo, nu le pate i theih ciang hi lo ah pen ei mama Lai Siangtho sim a kal leng pen tua sungah, Lai Siangtho sungah pen koi ciangah i muh theih khempeuh maw, answer khempeuh maw, om ahih ciangah pen tu zong pawl tuamtuamte hi zongin pen amau zong pen Lai Siangtho i sang khawng na sim zaw, pawlkhatte bang Lai Siangtho bang 10 vei khawng bulep kik gawp in khawng ci khawng zong tam peuhmah maw. Tua ciangah pen amau pen Lai Siangtho sung tawh en a hong kap le pen ei zong kipuk thei e maw, khangnote diakdiak bang maw. Tua ciangah pen ei zong Lai Siangtho khawngah hoih takah i sim kei le pen i gengen a ei upna man kisak hanga i zuih zawh kei le pen, ahih kei le i theih kei le pen ei upna zong a mawkna suak kha ding cih lauhuai mahmah maw. Tua tawh zong hi in ah i theih dingah pen Jesu pen mi banga hong suak a ei mawhna dingah maw, ei, amah mite, amah mi ngiat, amah i bawlsate it lua ahih ciangah amah lo a dang tan, hong tan ding om lo ahih ciangah amah mah kipiakhia in ah, ei i mi maimai i, ei i hihna liang dongah maw hong tuaksuk a, amah ei lah amah kiangah tung thei lo ahih ciangah, ei munah, ei level ah hong tuaksuk in ah, ei mawhna hong tan ding liangah hong pai in ah, hong kipiakkhiatna pen tua zah sangin itna lianzaw om lo cih maw, i theih ding zong thupi mahmah hi. Pasian pen a lamdang ngiat Pasian hi a, ei i phatna ahi zongin hong gen to lai leng, ei i phatna, ei i hih theihna ciangciang, music ahi zongin, amah Pasian thu genna khong hi zongin, phatna khong hi zongin, amah bel a kisam lo hi lo in ah, bang ci leh amah zong vantung mite ahi zongin a phat ding, a phatphat ding tam lua maw. Ei i Pasian tuni minute 5 thu ngen ding ahi zongin, hih ciang khong hih lel leng ki-a ding hoih lel lo dia ci khong tawh zong pen Pasian in tua lunggulh lo in ah hong kolh, hong kan kuat ci hiam, hong la hi tuan lo. Tua hangah pen amah i deih pen lungsim tak tawh phat a, amah i hong piaksa Lai Siangthote simin thei in maw, amah Pasian, Jesu pen Pasian taktak hi ci i theih nak le pen, tua nangawn zong i Johan sungah ka simkhak mah bangin zong, Johan, Israel ten bang, Jew ten bang pen amau pen Pasian taktak hihna thei lua ahih ciangah, Johan a lian 14, 15 kim ah bang i sim ciangah pen, amah le amah pen, Johan a lian 15, 30 ahi kha tam. Tua sungah bang, kei sungah Pa om a, Pa sungah kei ka om hi ci le pen, amau bang tua thugen laitak bang suang tawh, khut tawh tawi liang a, a delh a, a deng sawm liang ahi ve. A thu in pen amau pen, hih Jew mite pen Pasian khat bek om cih thei lua ahih ciangah, thei lua ahih ciangah, amah le amah Pasian hi, blaspheming maw, amah le amah Pasian kigenkhia hi, a cih thei lua ahih ciangah amah pen suang tawh Jesu bang a deng lup sawm hi zaw. A thu in pen amah amah zong, amau zong kei le kei Pasian a kigenna cih thei lua ahih ciangah a gamta kik zaw hi ci maw. Tua ciangah pen Lai Siangtho khong sim leng pen tua khong, tuate khong kithei toto in ah, tua hong bel i a vekpi a sim lo in tua mun pawlkhat khong sim ziau a, hi leng khawl ziau leng pen a thuman taktak kithei lo thei maw. Tua hangah pen Lai Siangtho pen a hoihtaka sim ding in ah pen sim toto leng pen mun khatah khawl lo ding in ah sim toto leng pen amah i thu gen nopna le i amah i a genkhiat nopna thu kimu thei hi, cih tawh zong gen nuam toto lai hi ing. Kiciangah zong pen hih i upna pen i theih mahmah dingah khangnote ka deih mahmah, bang hang hiam cih leh pen, tun pen Satan zong pil mahmah maw, pil mahmah ahih ciangah pen hong kap nading zong thu khong hi zong pen amah pen ei i puk theih nading ahi zongin, Lai Siangtho pen aman thei lua e, tua khong pan mah aman kap lel ding e. Tua pen ei i theihna pen Lai Siangtho khong i sim kei le pen ei zong kipuk thei maw. Tua ciangah pen Lai Siangtho sim khongah i Jesu pen Pasian i melpua cih khongah hih Colossian maw, a lian 1 neu 15 khong hi zongin, i Corinthian a lian, Second Corinthian a lian 4 a neu 6 ah ahi khong hi zongin maw, Rome a lian 9 a neu 5 khong ahi zongin, i Titus maw, 2 verse 13 khong hi zongin, First Timothy maw, Timothy masa a lian 3 a neu 16 cih khong zongin, tua sung khongah i et ciang pen Pasian, Jesu pen Pasian taktak hi cihna kilakna khong om hi na pen, tua ngah sim kei leng pen i mi i gen ciang tawh a nungta ding hi leng pen kilam kiphial thei mahmah hi na. Tuate zong khangno, tua khangnote ah thu ka gen nop lai ah pen mailam ahi zongin maw, no i upna pen no zong tel ngiat a, no mahmah zong a kan ngiat hi ding na, a zenzen manga mi khat i hong gen ahi zongin, Lai Siangtho ah tua dan tua dan ci lo maw, tua dan tua dan ci lo maw a cih leh zong pen no zong, no mahmah zong maw, i kei tua sungah, tua sungah tua ci hi, cih zawh a maw, a cih thei ding a, Lai Siangtho zong sim tangtang ni cih tha hong pia nuam lai ing maw. Tua ciangah hih thu ka gen khempeuh ah zong lak theih a om sunsun leh zong no a ding na la un la, om kei le la zong thu ngetsak lai un la, mailam ah hoih mahmah in ka gen toto thei lai nadingin, kigen bel lai gelh zong tam peuhmah na, tua gen khet ciangah pen lai minute 5 sung khongah bei ziau e maw, hih teng pen tua na zong hi thei na e maw. Ahi hangin pen kei gen om napi ah ei Pasian thu pen i zui takpi ding le i nungtakpi tak ding a maw, khangnote deihsak luak hi na hong genkhia ing, lungdam ei maw.